Head kolleegid, meie päevakorra esimene punkt on linnale olulise tähtsusega küsimusena Tartu ühendustest Euroopa raudteevõrguga. On ettepanek, et ettekanne kestaks kuni 15 minutit, kaasettekanne kuni 10 minutit ja oli eelmisel istungil ettepanek piirata ära ka kogu päevakorra punktile kulutatav aeg pooleteise tunniga. Kui selgub, et seda otsust on tungivalt vaja muuta, siis volikogu saab teha veel ka seda muutva otsuse. Veel oli ettepanek, et selle päevakorra punkti juures, linnale olulise tähtsa küsimuse juures võib piirduda ka ära kuulamisega, kuid meil on tehtud ettepanek koostada selle päevakorra punkti kohta ka volikogu avaldus. Avalduse teksti oleme küll ette valmistanud, kuid mul on veel üks ettepanek. Selleks, et see oleks võimalikult konsensuslik otsus, teen ettepaneku moodustada ka redaktsioonikomisjon, kes kuulaks arutelukäiku, vaataks nii-öelda otsuse projekti ja teeks vajalikud redaktsioonilised parandused. Ja mul ühtlasi, et aega kokku hoida on ka selline üsna äge ettepanek, võiks oodata arvamusi saalist, aga ma teen volikogu liikmena ettepaneku, et sellesse redaktsiooni komisjoni võiksid kuuluda fraktsioonide esimehed Jüri Kõre, Mihkel Lehes, Olev Raju, Tõnu Ints ja meie saadikurühmade juhid Kea Kangilaski ja Imre Mürk. Kas selle ettepanekuga ollakse nõus? Kas keegi nõuab, et seda komisjoni peaks hääletamisega kinnitama? Ma arvan, et ta on usaldusväärne redaktsioonikomisjon. Head kolleegid, sõna ettekandeks esimest päevakorra punktis on majandus- ja kommunikatsiooni ministeeriumi transporti asekantsleril Eero Pärgmäel. Palun, härra Pärgmäel. Tervist kõigile, et suured tänud mind siia kutsumast. See on nagu huvitav positsioon minu jaoks, et ma olen Tartus kooli lõpetanud, samas ülikoolis käinud ja ma esimest korda saatan volikogu istungile. Et vaatamata selle, et siin raamatukogus sai 9 aastat käidud ülikooli ajal. Ma tean, et minu kolleeg Indrek Sirp juba tegi teile päris pikka ettekande Rail Balticust kui sellisest, et kuidas see protsess käib. Ehk siis sellest uuesti rääkida, ma arvan, ei ole täna mõtet. Ma räägin põhilised punktid kiiresti ära transpordi arengova kui sellise ülesehitsust, mis annaks teile parema pildi selle kohta, et kuidas me transpordi arendamist Eesti riigis tänasel päeval üldse näeme. Loomulikult põhifookusega Tartule, ehk siis tänasele auditoriumile. Rail Balticu teemat pigem puudutan põgusalt, eks kõik küsimused on pärast teretulnud sellel teemal. Ja rongiühendused kindlasti, ma saan aru, on üks fookus, selle kohta on mul ka täiesti eraldi slaidid. Lihtsalt nagu silma, et sisse juhatada seda teemat. Vaatamata sellele, et meedias valdavalt on juttu meie suurtest projektidest, Rail Baltic on kindlasti üks nendest, et see, mis toimub Tallinnas, Ülemiste sõlme, Tartu maant ehitamine, siis tegelikult tulevad uuest transporti arenguvast, mis siis eile sai ka riigikogu heakskiidu lõplikult, me näeme oma tegevust nagu kolmel põhitasandil. Esimene tasand on meil maanteed. Meil on kolm põhimaante suunda, kuhu me selgelt paneme kõige rohkem rõhku tähelepanu ja ka rahalisi vahendeid. Teine kiht on raudteühendused ja sarnaselt maanteedega on kolm põhisuunda. Meil on edelasuund, meil on otse idasuund ja meil on nii-öelda lõunasuund. Ehk siis need kolm põhikoridori riigi jaoks peavad nagu igal juhul, iga ilmaga toimima. See on riigi toimimiseks vajalik infrastruktuur. Et sellised asju nagu padaorg eriti tihti juhtuda tegelikult ei tohiks. Tegelikult ei tohiks nüüd üldse juhtuda isegi kausala. Ja pluss siis kolmas tasand on
ühendused välisriikidega. No, kaks kõige suuremat väravat Eesti jaoks on kindlasti lennujaam ja Tallinna sadam. Lennujaamas 2 miljonit reisijat, sadamas 9 miljonit. Aga loomulikult me näeme kasvavat potentsiaali ka idasuunalisel liikumisel ja seda nii üle Narva kui ka üle Koidula Luham piiripunkti. Ma tegelikult tulen otse sellele kohtumisele Vene Föderatsiooni nõukogu väliskomisjoni esimehe Nikolai Margeloviga kohtumiselt ja selles mõttes on nagu väga positiivne, et ma loodan, et selle piirilepingu läheb kõik hästi, et vähemalt suhetes on mingi nihe tekkinud ja meiga räägitakse nagu hea meelega ja meelestatus on positiivne. Tänane kohtumine läks mul väga hästi igal. Aga noh, see on see raamistik, mida nagu ministeerium valdavalt vaatab, kui te räägime nagu Eesti transportis, see on nagu selline põhikiid. Et arengukava tegelikult koosneb meil 7 erinevast punktist, eesmärgist, et millest ütleme niimoodi, et osa tegeleb kohaliku liikumisega, osa regionaalse ja osa rahvusvahelise liikumisega. Ma peatun nüüd nendest punktist ainult nendel, mis on tegelikult olulised just siseriiklikul liikuvusel ja olulised just nimelt ühenduste osas Tartu linna jaoks ja selle piirkonna jaoks. Esimene teema on teed muidugi. Et rahalises mõttes riigile väga suur kulu, majanduslikus mõttes oluline liikumisvõimaluse pakkuja ja ütleme ka sotsiaalses mõttes väga oluline infrastruktuur. Et teede poole pealt rahastamine on ja jääb alati keeruliseks küsimuseks. Üritame ka edaspidi kaasata Euroopa Liidu vahendeid nii palju kui võimalik. Ja noh, Tartust rääkides selgelt on ka ministeeriumi prioriteet idaringtee ehitus lõpuni viia ja lääneringtee osas esimene ehitusala, mis on siis nii Ilmatsalu kui Viljandi ringi vahel kui õigelt viiendus ehitusala, mis on siis tänasest postimaja sõlmest kuni lennujaama teeni. See peaks tegelikult hankesse minema juba sellel aastal. Nende projektidega me loodame väga kiiresti edasi minna. Mugav ja kaasaegne ühistransport. Et ma arvan, et meie põhiline diskussioon täna hakkab ka olema sellel punktil võib-olla, et ühendused Tartust ja Tartus see. Et üleriigiline ühistransport, me oleme uues arenguvas väga suurt rõhku pannud reisirongi riikluse arendamisele. Me oleme isegi arenguvas välja ütelnud sellise teesi, et aegruumiliste vahemaade vähendamine Eestis on võimalik ainult läbi rauteliikluse. Rahaliselt, on selles mõttes väga lihtne, et rahaliselt meil kiirteede võrgustikega Eestit katta ei ole võimalik. Samamoodi siselennud jäävad ikkagi valdavalt ainult saartele. Ehk siis rautetransport on see, mis aegruumilisi vahemaid peaks kiiresti efektiivselt vähendama. Loomulikult ei tähenda seda, et me alatähtustaksime ülejäänud transporti sektorite arengut, nii regionaalne ühistransport, kus me tegelikult näeksime rohkem regionaalset korraldamist kui maakonnatasast. Sest et kas või kui vaadata Tartut, siis Tartu on tegelikult tõmbekeskuseks palju suuremale piirkonnale kui ainult Tartu maakond. Ja see kohalik transporti planeerimine ja korraldamine peaks sellega üha rohkem ja rohkem arvestama. Kohalik ühistransport on jätkuvalt kohalik omavalitsuse korraldada, kuid nagu ma just ennist ka mainisin, et me tegelikult üha rohkem näeme ka kohalik omavalitsuse piiri ületavaid liine. Ja hea meelega läbi meie maanteeameti spetsialistide aitame kaasa nende planeerimisele ja elushoidmisele. Ühistransporti integreerimine ja ligipääsu parandamine. See saab meil tegelikult olema Euroopa Liidu vahenditest täiesti uus programm. Et Tartu puhul ma kohe-kohe näitan teile Exceli tabelis ka meie uusi rongigraafikuid, mida me parasse kui Elloriniga kooskõlastame. Et kui Tartu ja Tallinna vahel kiirrongid hakkavad käima suhteliselt regulaarselt, siis
Noh, ma eeldan, et olete selle peale kindlasti mõelnud, aga raudteejaama ligipääsud, parkimisvõimalused, et kõik sellised arendused, me hea meelega toetaks sellised arendusega Euroopa Liidu vahenditest ja me näeksime, et kohalikud omavalitsused seda teemat palju, palju tõsisemalt esiplaanil tõstaksid. Rongiühenduste teema. Et rahvusvahelistest ühendustest kaks suunda, kus me näeme suuri puudujääke Tallinn-Peterburi, esiteks sellepärast, et see veerem on seal ajast ja arust ja teiseks see sõiduaeg on seal 6,5 tundi, mis ei ole konkurentsivõimeline. Ja teine kohe loomulikult on, on Tallinn-Tartu-Riia, et selgelt ei ole normaalne, et kahe kõrvuti asetseva riigi pealinna vahel, kus tegelikult on raudteeühendus olemas, ei ole täna rongiühendust. Et ja me omalt poolt astume kindlasti ka samme, et seda olukorda parandada. Ma siin nüüd näitan võibolla kohe ära sellise esimese pooliku lahenduse, mida me planeerime, et seda olukorda veidigi leevendama asuda. See on küll suhteliselt väikselt. Teenda suuremaks. Need on meie uued rongigraafikud, mis siis hakkaksid kehtima maikuust. See on meil töödokument, see on veel muutumises. Kui me räägime näiteks Tartu-Tallinna vahelisest liikumisest, siis tänasel hetkel meie ettepanek on, et Tartu-Tallinna vahel võiks käia 8 rongipaari päevas. Nendest 5 võiks olla kiired, ehk siis ekspressrongid ja 3 võiks olla aeglased, kuigi, olgem ausad, ka aeglane rong hakkab sõitma alla 2,5 tunni. Ehk siis, et ta ei ole enam nii aeglane midagi. Kiire rong hakkab praeguse graafiku järgi telesinise pealt saame kohe vaadata, et kui ta Tartust väljub meil 7.35, siis tänase graafiku järgi me saamume Tallinnasse 9.27. Ehk siis tund ja 53 minutit. Et või midagi sinna kanti. Et see on selles mõttes töödokument. Siin on omad küsimused selles, kus rongid üksest mööduda saavad, palju jääb remondi aknaid, kuidas seda liiklust paremini korraldada. Aga miks ma teile seda näitan, on just see, et kui täna tuleb teemaks Riia ühendus, siis me oleme, kus see mul nüüd jäi, me oleme planeerinud seda eesti eraldi nii-öelda sisse punkti Riiast Valka ja tänasel hetkel meie soov on, et Tartust Valka ja teistpidi ka Valgas Tartus hakkaksid rongid niimoodi liikuma, et tekiks ümberistumisvõimalus mõlemad pidi Valgas Riia rongile. Ehk see, et meie enda graafikute planeerimisel arvestame juba Läti raute Valga Riia omavahelist ühendust. Ma tean, et see kindlasti esimeses etapis ei ole piisav, aga see on nagu samm selle poole, et see ühendus kunagi tekiks. Mis selle ühenduse tekkimise nagu põhiprobleemid täna on, et Läti pool lihtsalt ei ole oma raudteed jõudnud ära remontida. Et Lätil täna raute kiirus on 180 Valgast Riiga ja see rong, mis kurseerib Valga Riia vahel, see rongi sõit kestab cirka 3 tundi. Mis noh, selgelt ei ole konkurentsivõimeline aeg. Et kui arvestades nii ettevõtjate turistide kui teiste vajadusi. Meie tänasel hetkel olemasolevate graafikujate järgi hakkaksime Tartust Valka sõitma tund 15. Ehk siis, kui Läti raute saab oma remondi tehtud ja kui me saame rakendada näiteks Tartu Valga vahel Express rongi, mis sõidab alla tunni, siis me räägiksime Tartu-Riia vahel graafikust 2,5 tundi, mis on juba täiesti konkurentsivõimeline aeg. Aga see on lihtsalt taustaks teile, et see töö meil käib, mida ma paluksin volikogul ja ka linnavalitsusel kindlasti mõelda, meile arvamust avaldada ja kaasa rääkida, on just Tartu-Tallinna vahel esimest tapis palju võiks olla kiireid ronge, palju võiks olla igas peatsus peatavaid ronge ja kui tihedalt neid võiks olla, et kuidas teie näete, et see mõjutaks Tartu arengut. Sest tänase dotatsiooni järgi 8 rongipaari me saame panna lisaks
siin on nagu selline sinine punkt, ma ei suuda seda tabelit korraga teile näidata, et need on Tartu Jõgeva rongid, mis on meil ei ole neile rahalist katet praegu eelarvest, aga need oleksid siis puhtalt Tartusse tööle ja koolikäimise rongid, mis tekiksid veel eraldi, lihtsalt sellele 8 rongile. Aga see on selline taustatabel, et läheks oma transporti arengava sõnavõtuga lõpuni, et saab edasi rääkida. Et Rail Baltic, et väga, väga emotsionaalne teema, väga erinevatel tasanditel, nii rahvusvahelisel keskkonnakaitselisel kui ka riigisisel tasandil. Meie oma töös lähtume sellest mandaadist, mis on annud meile Vabariigi valitsus. Me lähtume kolme Balti riigi peaministrite ja ministrite kokkulepetest, mille on heaks kiidnud ka presidentid. Me lähtume Euroopa Liidu määruses kajastatud trassist ja võimalikest tingimustest, mis võimaldaksid meil selle projektile raha saada. Ja loomulikult tänasel hetkel konsultandile on antud ülesanne, et see trass peab olema majanduslikult kõige tasuvam. Sest olgem ausad, see projekt on väga, väga kallis Eesti riigi jaoks. Ja see eeltingimus, et seda projekti üldse ehitataks, on see, et ta peab majanduslikult olema kõige mõistlikum. Vastasel juhul see saab olema lihtsalt üle jõu käib mingitel momentidel. Et noh, need on need raamid, milles me täna töötame ja diskussioon selle teemal on alati teretulnud. Et diskussioonis tekivad alati uued mõtted, uued ideed ja ka uued lahendused. Aga meie töö on piiritletud sellega, nii-öelda, mis on meile tänasel hetkel ette antud ja kokku lepitud. Et lennunduse kohta kindlasti ka võite pärast küsida, et ma Tartu lennujaama on kõvasti investeeritud ja me hea meelega näeksime, et siit lendaks rohkem lennukeid ja oleks rohkem ühendusi. Et loomulikult me näeksime seda. Põhimõtteliselt selle jutu ma rääkisin juba suures osas ära. Enne siia tulekut helistas mulle ka Raadio 4, kes küsis, et kui panna rongid sõitma 160 km tunnis, et mis see siis maksaks? Ja taaskord on vastus, et see maksab rohkem, kui meil antud hetkel raha on, nii Eesti raud enda investeerimisvõimekus kui ka Euroopa rahasid. Et noh, Tallinna Tartu vahel ma võin teile näite tuua, et kui tõsta kiirusi 160, siis see maksab umbes 140 miljonit eurot. Selge on see, et uues Euroopa Liidu perioodis sellised vahendeid meil tänasel hetkel kasutada ei ole. Me soovime sõidukiiruse tõsta 135 km tunnis. Me alustame Tallinn-Tapa vahelt, kus tegelikult on see võimalus olemas. Küsimus ei olegi tänasel hetkel enam rööpas. Rööbas ja liiper kannatavad. Küsimus on meie pöörangusüsteemides ja meie liiklusjuhtimissüsteemis. Ehk siis piltlikult on see, et kui rong hakkab sõitma kiiremini, siis automaatblokeeringusüsteemid ja valgusfoorid peavad hakkama kiiremini reageerima. Ehk siis, et kogu see infosüsteemide pool ja ohutuse pool tuleb ümber ehitada, mis omakorda maksab raha. Et rööpa ja liipriga on meil just suhteliselt kõik korras. Remondid järgmisest aastast tulevad Tapa ja Tartu vahele, aga me üritame neid teha niimoodi, et rongi sõiduajad kannataksid võimalikult vähe. Et selline ülesanne on Eesti raudteele tänasel hetkel antud. Transporti arengukava rahadest lihtsalt suures plaanis, et kui me räägime 7 aastast arengukavast, teedetaristu läheb meile maksma pea 2 miljardit. Raudteetaristu on 420 miljonit, siin on Eesti raudtee enda investeerimisvajadus või võimekus on ütleme üks 30 miljonit eurot aastas pluss siis Euroopa Liidu rahad, mis peavad siia tulema. Ja dotatsioonisumma on ka 7 aasta peale täiesti märkimisväärne. Euroopa Liidu vahenditest planeerime kõige rohkem rahasid teehoidu. Järgmine kohe on raudtee. Ja väiksemad summad siis juba Tallinna lennujaama, regionaalsadamad ja paar laeva oleks ka veel vaja saarte vahel ehitada. Säästev liikumine on tegelikult just see, millest ma alguses rääkisin, ehk siis ligipääsud raudteejaamadele kergliiklusteed, et selle peale tuleb eraldi programm ja me ootame Tartut kindlasti seal projektidega taotlema. Meie ettenähtud ja kokkulepitud aeg hakkab ümber saama. Kas on tungivat vajadust pikendada või jätkame küsimuste vooruga? Tegemist on viimase slaidiga. Selge, siis on väga hästi. Palun jätkata. Ehk siis tõin välja ka 5 suuremat projekti, millest ütleme nii, et enamus ongi seotud Tallinna Tartuga, 2 tükki on seotud Tartu suunaga ja ülejäänud 3 Tallinna suunaga. Ehk siis, et kui me räägime suurematest investeeringutest, et kuhu need Eesti riigis üldse lähevad, siis on see Tartu maantee, Tallinna ringtee sõlm ja Tartu suunaline raudtee.
Ehk siis prioriteedid ongi suuremate asulaste omavahelised ühendamised. Kõik. Aitäh. Oleme jõudnud küsimuste vooruni. Palun, millised on küsimused ettekandjale? Kolleeg Kadri Leetma, palun. Võid eest mikrofoniga. Aitäh, väga hea. Ma arvan, et see, kui trass tuleb läbi Tartu, siis Tartu loomulikult võidaks väga palju, aga nii sinisilma ka ei ole, et ma arvan, et ühtegi keskkonnamõju ei kaasneks ja raske oleks seda, väga lihtne oleks seda planeerida. Aga see praegu näib väga suuke Lõuna-Soome vandenõu Tartu vastu. Mulle näib see niimoodi, et väga hea, et toimib tegevus selle suunal, et Tallinnaga parem ühendus on, aga et tegelikult Tartu vajab Riiaga ühendust, et ma tahangi küsida, et mida konkreetselt, et samavõrd nagu käib Rail Balticu planeerimine ja Tallinn-Tartu suunal parendamine, et mida konkreetselt siis tehakse selleks, et võimalikult ruttu ka Riiaga saaks selle ühenduse, et Tartu saaks väga majanduslikult mõttekad igas mõttes hästi selle Rail Balticuga ühildada. Silma, et panen selle slaidi tagasi. Et me oleme Läti kolleegidega sellest juba tegelikult 2 aastat rääkinud, olgem ausad. Ja Läti lihtsalt ei olnud kaasfinanseerimist, kuna finansiliselt olid nad suhteliselt õnnetus seisus viimastel aastatel, nagu te teate, et oma Euroopa Liidu projekt lõpuni teha. Ehk siis kui 2015 Läti saab oma Valka-Riia, ütleme, trassi remonditud, siis tehniliselt enam takistus ei ole. Rääkisin ka Läti rauta peainseneriga, kes juhtumisi on eestlane, Kaido Simmerman, kes meil on oma mees nagu Lätis olemas, kes ütles ka seda, et tehniliselt ei tohiks olla suuri takistusi meie Stadleri koosseisudega Läti rautel sõita. Seda on mõned peroonid kõrguste mõttes ümber ehitada. Ehk siis see kõik on paari aasta perspektiivist tehtav, kui kahel valitsusel jätkub tahet selline otsus vastu võtta. Et meie poolt see tahe on kindlasti olemas. Tänasel hetkel on olnud lätlased pigem ära ootamas seisukohas ja ma tean ka miks. Reisirongi liiklus on doteeritav tegevus ja kuna Läti pool on infrastruktuuri tasud oluliselt kõrgemad kui Eesti poolel, siis lihtsalt dotatsiooni mõttes Lätile see maksaks oluliselt rohkem kui meile, et ronge sinna panna. Ja ne lihtsalt ei ole seda raha täna. Ehk siis ma arvan, et järgmistel peaministrite kohtumistel kindlasti on see üks teema, mida nad peaksid arutama lisaks nii-öelda tulevasele Rail Balticule, et kui see tahe oleks olemas, siis tehniliselt 2 aasta pärast probleeme ei ole. Aitäh! Aitäh, palun. Kas on veel küsimusi? Kolleeg Nikolai Põdramägi ja siis kolleeg Roman Mugur. Aitäh. Teie kolleeg eelmine kord tõi meile slaide, kus oli siis kirja välja toodud niis, et Tallinna startib see rong üsna suure kiirusega kuni 190 km tunnist ja mida alla pole seda kiirus väheneb siin Jelgavas ja Panevesises on juba 105 kilometrit ja siis Kaunase kandis ja Šiauliaegi kandis jälle natukene kiirus tõuseb, aga puudub täiesti informatsioon selle kohta, et mis on Kaunase ja Varsavi vahel. Minu teada olevatel andmetel on Poolamaad ligi 1000 kilometrit ja seal on kiirus, keskmine kiirus kuskil 120 kilometrit. Seega küsimus on mul niisugune, mis kiirrong see siukene on, mis 200 kilometrit Eestimaad sõidab küll kuskil ligi 200 kilometrit tunnis, aga 1000 kilometrit Poolamaad ainult 120 kilometrit tunnis. Ja kust maalt see kiirrongi definitsioon hakkab? Kust maalt hakkab kiirrongi? Aitäh. Siin see jutnud tuleb pikku, ma hakkan rauteekonoomikust rääkima. Aga tänasel hetkel, kui me võrdleme lennundust ja rauteed, siis tegelikult efektiivne distants, kus rong ja lennuk omavahel konkureerivad, on kuni 800 kilometrit. Teatud kiirliinide puhul, mis Hispaanias on ja mida Hispaania ei jõua eriti ülal pidada, nende kiirliinide puhul on see distants veidi pikem, aga põhimõtteliselt me räägime 800 kilometrist. Ehk siis põhiline reisjate maht hakkab kindlasti olema Tallinna Riia vahel, sealt edasi ka Riia ja Leedu vahel, et reisjate gruppes hakkab liikuma Leedu ja Poola vahel. Selge on see, et seal ei ole ka mõtet samasid koosseise kasutada. Ehk siis koosseisude ringlused, kuidas nad hakkavad käima, see on 12 erinevat küsimust. Poola on jah ütlenud, et esimese etapina 160 km tunnis renoveerib oma raute, et see on tõsi, kuid nad ei välista ka sealt edasiminekut. Kõik sõltub sellest, kuidas meie projekt areneb ja mis saavad olema reisi ja mahud tegelikult selle projekti peal. Mis nagu
raudteekonoomikat puudutab, siis näiteks ka Eesti sees me väga tõsiselt vaatame nagu seda, et milliseid trasse on mõistlik sõita ühe koosseisuga. Et näiteks Koidula-Tartu on meil eraldi koosseis kui Tartu-Tallinn, samas Valga-Tartu-Tallinn saab olema sama koosseis. Ta lihtsalt sõidab Valgast Tartuni aeglaselt ja Tartust Tallinnasse saab sama rongiga kohe kiiremini. Ehk siis see ökonoomika tuleb väga selgelt ikkagi reisete arvust ja muudest mõjuritest. Et ja kiiruse planeerimisel, kui ehitada uut trassi, siis 240 on see Euroopas kõige levinum standard, mille peale ehitatakse. Et ütleme nii, et alla selle nagu uusi raudteid Euroopas väga ei planeerita. Et see on see Euroopa laiuse teema. Aga aitäh! Aitäh, kolleeg Roman Mugur, palun. Siis on veel neli ja siis kolleeg Marju Lauristin. Neli vist vahel. Nüüd on. Aitäh. Hea ettekandja, kas ei võiks Eesti riik natukene maha rahustada seda kemplust ja natukene poliitilist kemplust Riia ja Tartu, või vabandust, Pärnu ja Tartu vahel? Näiteks kas või vastates küsimusele, et kui kõige optimistikumal juhul saab valmis see sama suur raute, kiire raute üle Pärnu, siis mitme tunniga pärnakas jõuaks Berliini ja mis aasta see võiks olla see kõige tõsisem ajamuutus. Ja võibolla kuna see sama raute jupp ju lõpeb ära Poola piiri peal, siis kas on ennustatud üleüldse, kas see õilis ja tore eesmärk, mida tartlased siin on heietanud kunagi, võiks täituda, et õhtul istud siin rongi ja hommikul ärkad Riias. Ja teine küsimus on veel, et kui Vene keisel leidis kunagi, kuidas? Berliin. Ei, ärge, palun segage, küsin Roman Mugur. Berliinis. Vabandust. Ja teine küsimus on, kui Õnnis Vene keisel leidis, et Peterburist Riiga on kõige otsem tee üle Pihkva, Petseri, Valga Võru, siis praegu käivad miski pärast Eesti riigi ilmselt aktiivsel mitteosalemisel rongid seda teed Taugapüsi kaudu. Ja kui nüüd mõelda selle peale, et leedukad nõuavad uut kiirrauteed üle Vilniuse, siis tundub ju, et Riiast Vilniusse on ka üle Taugapüsi otsem. Ja siis pööratakse kõik pea peale. Kas nii ei võiks olla? Aitäh! Siin on nüüd väga palju erinevaid küsimusi. Jah, tähendab, koosolek juhata viga, tuleb lubada küsida üks küsimus ja pärast jälle. Mõtlen, et millisele neist ma peaks vastama hakkama? Esimesele. Kõige, ma esimest ei mäletagi enam, kõige erinevalt jäi meelda see. Tähendab, ma tulen nagu tagasi ikkagi selle raudteekonoomika juurde, et see efektiivne distants, kus lennuk ja rong täna konkureerivad, ei ole selgelt Tallinn-Berliin. Et me räägime teistsugusest distantsidest, lihtsalt reisijad vahetuvad enda rongide peal. Me räägime just koridorist, mis sellele toimiks. See tähendab seda, et sama inimene peab sõitma ühest punktist kuni lõpppunkti välja. Mis puudutab näiteks Riia-Peterburi ühendust, siis tegelikult me oleme nii lätlastele kui venelastele selle ettepaneku teinud, et palju otsem oleks rongiga läbi Eesti sõita ja see on puhtalt Vene ja Läti omavaheliste kokkulepete taga. Et Eesti on seal oma head tahet näidanud ja me hea meelega näeksime, et see rahvusvaheline rong ka Eesti territooriumit läbiks. Kindlasti oleks abi nii Valga kui ka Võru jaoks, kus rong üle pika ajaks läbi sõitma. Et mis see viimane küsimus oli? Tähendab, ma arvan, et kolleeg Mugur küsib pärast jälle. Järgmine küsimus, kolleeg Rein Kilk, parun. Raudteede optimaalseks pikkuseks 800 kilometrit, siis Jaapanis on Shinkansen on 2500 kilometrit pikk ja teenindab aastas 350 miljonit reisijat, nii et on ka teistsuguseid lähenemisi. Aga ma küsin seda, et miks, esiteks palun, kas saaks selle PowerPointi selle saata ka volinikele, et ma arvan, et me oleme päris huvitud neid lähemalt uurida neid asju. Aga küsimus on selline, et miks seda ei pandud koheselt Rail Balticu siis üheks osaks, et siis laiendada siis seda Rail Balticu ala üle terve Eesti, et kui oleks Tallinn, Tartu, Valga, Riia, raute, mis võib olla ka aeglasem kui Rail Baltic oluliselt, aga mis suurendaks oluliselt reisijad ja võib olla ka kaupade arvu. Miks seda ei käsitleta kui Rail Baltic osa? Tuleme tagasi selle Rail Baltic nagu alguse juurde, et Rail Baltic ongi selline, tegelikult on ta kolmeetapiline asina. Ta on kolmeetapiline projekt. Ehk siis esimene etap Rail Balticut on 120 km tunnis üle Tartu ja Valga riiga, teine etap on 160 km tunnis sama trass.
Ja kolmas etapp Rail Balticut on siis uus Euroopa laiusega ühendus võimalikult otse. Ehk siis Rail Baltic koridorina on midagi muud kui Rail Baltic selle projektina, mida me täna ette valmistame. See ongi kolm täiesti eri tasandit. Ärme nimetame teda Rail Balticuks, nimetame seda põhja-lõunasuunaliseks koridoriks. Ütleme niimoodi, et isegi kui seda uut Euroopa laiusega Rail Balticut ühel päeval ehitama hakatakse, Leedu ja Lätiga saavad kõik probleemid lahendatud, kõik planeeringud tehtud, keskkonnamõjud hinnatud, siis tema realiseerumine on ikka cirka 10 aasta pärast. Et noh, sinna maani tuleb elada. Ja me näeme väga selgelt, et olemasoleva raudteetrassi peal esiteks võiks alustada rahvusvahelist reisivedu ja teiseks ma olen korduvalt kohtunud ka ettevõtjatega, kes on huvitatud juba tänasele infrastruktuuri põhja-lõunasuunalist kaubaveost. Sest et Soome ettevõtjad juba näitavad selle vastu huvi ja kui kõik läheb plaanipäraselt, siis me loodame, et lähiaastatel sellised rongid ka tegelikult käivituvad, mis olema infrastruktuuril hakkavad sõitma otse lõuna poole. Täna sellist teenust ei ole, kuna enamus sellest tööst tehakse ära laevadega. Ehk siis see töö käib ja nagu ma enne kui ütlesin, olemasolev koridor on meie jaoks väga oluline, uus koridor on järgmine etapp ja nagu teine tasand. Aitäh! Aitäh, kolleeg Imre Mürk, palun! Austatud ettekandja, et küsimus on majandusliku tasuvuse kohta. Aegkume uuringus toodi välja, et 2/3 tulust tuleks kaubavedudest ja omakorda lõviosa sellest tuleks siis Soome metsanduse ja puidu ja tööstuse toodangust. Küsiks lihtsalt seda, et kuivõrd see uuring oli tehtud 2011 ja ilmselt kasutati varasemaid andmeid, kas te olete praegu vaadanud, kuidas sektoril üldse läheb Soomes ja milline see nii-öelda potentsiaal või see prognoos nende poolt on kaubavedude osas ja hoiate selle silma peal? Ma lihtsalt ütlen lühidalt, et tänase planeerimistegevuse ja projekteerimises käigus kõik tasuvusuuringud uuendatakse, sellepärast, et meil on antud hetkel juba suhteliselt täpselt, noh, kui trass saab paika, saab meil ka täpselt teada viaduktide arv, sildade arv, noh, kõik see, mida Aegkom lihtsalt arvestas mingi konstandina. Ehk siis kõik tasuvusuuringud me kindlasti teeme uuesti, et siis peaks see tõde nagu selguma, kus me tänasel hetkel olema. Aitäh! Aitäh! Jüri Otsalm, palun! Minul on küsimus Tartu-Tallinn trassi arendamise osas, et väga kiiresti läksite üle sellest, et järgmine aasta on planeeritud mingid arendused, aga mind huvitaks ikkagi see, et kuidas on konkreetne ajakava selleks, et see kiirus tõuseks 135 km tunnis. Aitäh, hea küsimus. Võtsin isegi spetsiaalselt selleks paperit kaasa sellest rääkida. Meil on jah, tänasel hetkel remonditööd lõppenud Tallinna Tapalõigul. Seal me sellist kiirust saame arendada, nagu ma enne ütlesin, kui eeltingimused saavad täidetud. Nüüd Tapa Tartu vahel remonditööd, see aasta on hooldusremonditööd, maksavad suurusjärgus 500 000 eurot. Meil on seal defektseid rööpaid suurusjärgus 30 või üle selle, mis tuleb vist välja vahetada, et seda tänast kiirust nagu hoida, mis me seal on. Aga noh, kapitaalremont tähendaks ka liiprite vahetust, ja nüüd kogu selle raute uuesti üle käimist. Tänasel hetkel oleme kus Eesti rautega planeerinud, et see maksab umbes 25 miljonit eurot, kõik sõltub hangete tulemustest, ja see on 3-aastane projekt. Et miks 3-aastane projekt? Sellepärast 3-aastane, et võimalikult vähe häirida reisirongi liiklust. Et me üritame neid aknaid leida öösel, me üritame neid leida suvel nädalavahetustel, et siis kui lihtsalt panna 12 tunniks rongiliiklus seisma ja teha üks pikema akken, et saab rohkem remontida. Ehk siis selliste painlike meetmetega hoidaste kiirust. Kui need remontid saavad tehtud, siis me saame sellest tund 45 rääkida. Et lihtsalt see eeltöö tuleb kõik ära teha. Variant on ka see, et me seeme selle 1 aastaga ära, aga praktikas see tähendab seda, et suurel osal Tartu ja Tapa vahel sõidab rong 40 km/h, kuna ehitusaegsed piirangud on 40, noh, mis ei ole selgelt mõistlik. Ehk siis, et see on nagu valikute küsimus. Aga töö, ta on meil esimene prioriteet tänasel hetkel, üldse Eesti raudtee remondi plaanis. Aitäh! Aitäh, kolleeg Marju Lauristin, palun! Kas mikrofoni on võimalik? Ja. No, kõigepealt ma küsiksin seda, kas nüüd ikkagi see variant üle Pärnu, mis paperi peal näeb ilus välja, kuidas nüüd tema reaalsed arengud on, sellepärast, et siin on jah asjatundjad, kes ütlevad, et igasuguste õgvendust, igasuguste probleemide tõttu see vahe, et Pärnu ja Tartu variandi vahel järjest kahaneb.
ja kas sellest lähtuvas Tartu variant siiski teatud varuvariandil on üldse nii-öelda meeles või ei ole? Ja teine küsimus on selles, et kuidas on nüüd selle ühenduse teise otsaga sinna Soome poole? Tähendab, kas see Rail Baltic nii-öelda, kuivõrd temast võiks mõelda ka siiski tulevikus kui Rail Skandinaavianiks, nii et kuidas see plaan on? Ja lihtsalt ääremärkusena ma siiski veel rõhutaks ikkagi seda tartlast ühistunnetust, et selle praeguse kava juures selge on see, et Rail Balticul on kaks algust Eestis. Üks on Tallinnast ja teine on Tartust. Tartlased ei kavatse Tallinnasse sõitma hakata Rail Balticule, vaid peab kindlasti olema aru saada, et siis teine ots on ikkagi Tartu Riia. Ma arvan, et selle viimase küsimuse vastus mõtlen lihtsalt jah, et selles osas me saame väga selgelt aru. Nagu me tänasel hetkel saame juba aru, et Tartul on kaks lennujaama, et üks on Tallinnas ja teine on Riias, on ju, kui rääkida suurematest inimhulkadest, et sõidatakse mõlemas suunas, et geograafiatunnid me oleme läbi teinud ja transporti ja ökonoomika samamoodi. Et ei, Pärnu trassile ikkagi tänasel hetkel tõsiselt alternatiive me ei kaalu. Jah, me mööname, et nii looduslikult kui ka asutuse poole pealt see trassi valik seal on keeruline. Järgmine teisipäev on meil jälle suurem juhtrühma ja töögrupi koosolek, kus me vaatame Pärnu ja Rapla maakonda ja üritame seal valikud ära teha. Igasugused ettepanekud tuleb meile, minna läbi natuura alade, siis noh, järgmiseks tuleks kõige ettepanek kui minna läbi kalmistute, on ju, siis me jõuame kuskil, et minna läbi asutuse. Et noh, ei saa, et me peame ikkagi hoidma sellist mõistlikku joont, et meie loodusväärtused ja muud väärtused Eesti riigis alles jääks. Kindlasti kõige keerulisem Rail Balticu puhul hakkab olema Harjumaa ja Tallinnasse sisenemine. Noh, meil ei ole täna sel hetkel ka lõplikku ja head lahendust, et kõik see on nagu paperil, aga me täna sel hetkel Tartut ei kaalu alternatiivina. Nüüd ka miks? Võibolla üks argument, mida inimesed endale väga palju ei teadusta, on see, et me tegime ära Tallinna puhul arvutused, et kas kasutada linna sisenemiseks olemasolevat trassi või uut trassi, ja meil endalegi üllatuseks uus trass tuli odavam. Miks? Sellepärast, et esiteks meie tänane raute on hoopis teise standardi, hoopis teiste kurviraadiustega. Ehk siis, et Euroopa raute täpselt samas koridoris liikuda ei saaks. Me peaksime kõiki kurve õgendama ja kurviraadiused muutma. Ja teine probleem, mis on isegi olulisem, on see, et asustus on väga tihti kujunenud raute äärde aastatega. Ehk siis, et kui me raute koridori hakkame aktiivselt laiendama, siis seda enam me hakkame minema üle majade, hakkame lihtsalt maju maha võtma. Ja see kokkuvõttes on palju valulikum ja palju kallim protsess, kui teha täiesti uus koridor. Ja noh, sama tegelikult käib ka täpselt Tartu suuna kohta. Olemas olev koridor nii rahvusvahelise ühendusena Venemaale kui ka Lätti jääb kindlasti alles. Seda me ei kavatse mitte kunagi üles võtta ja kinni panna. Ehk siis variant on ainult ehitada kõrvale, raadiused ei saa samad olla, raadiused tuleb muuta, mis kokkuvõttes tegelikult teeb sama trassi kõrval ehitamise tihti kallimaks kui uuele trassile. Et see on see reaalsus, et mis täna on meil läbi arvutatud juba konsultantide poolt. Tee. Aitäh. Kolleeg Jüri Ootsalm, teine küsimus, palun. Soomes on ka veel. Ai, vabandust, üks hetke, jah. Vastus jätkub veel, palun. Tunneli projektiga, noh, me oleme soomlastega sellest aastasega rääkinud, et ma lihtsalt vastaksin võibolla sellega, et kui maavanem küsis, et kas maakonna planeeringus tunneli otsa asukoha võiks vabaks lasta, siis kaks aastat tagasi me ütlesime, et jah, võiks küll. Et see on tuleviku mõttes huvitav filosoofiline mõte, aga ma arvan, et selleks peavad nii ehitustehnoloogiad kõvasti arenema ja Eesti ja Soome riik peavad kõvasti raha koguma, et sellist asja teha. Kui see nüüd vastas küsimusele? Aitäh. Jüri Ootsalm, palun teine küsimus. Mainisid transporti arengukava osas, et on kavandamisel bussiliinide arvu suurendamine, ehk maakonna üleste liinide suurendamine. Ja kuidas teie olete hinnanud? Kas te olete hinnanud, et kas Tartu bussijaama senine koormus peaks sellest lähtuvalt suurenema või vähenema? Või kas selle asukoht üldse raudteejaamast teemal on adekvaatne? Tää. Ma täpsustan üle selle, et me mitte ei planeeri võibolla maakonnaliinide suurendamist, vaid me planeerime liinivõrgu optimeerimist. Ja siin me tahaksime väga palju koostöötada ikka nagu kohaliku piirkonnaga. Maakond, linn, tulevane tõmbekeskus võibolla, kui see olema saab.
Ehk siis, et see liinivõrk nagu tõesti vastaks nagu nõudlustele, lapsed kooli, inimesed tööle, kogu see süsteem. Ehk siis nagu liinivõrgu sellist suurendamist me kindlasti nagu järsult ei näe. No, sest et riigieelarve ei ole ka kummist ja dotatsiooni numbri siis see kuidagi tuleb ära mahtuda. Et nüüd, oota, mis see teine pool oli? Nagu mõte nagu järjest. Paikneme raudteema suhtes. Kuna te olete tartlased, ma olen ka tartlane, siis mul tuleb see vana nälja alati meelde, et, et on tulnud ettepanek raudteema viie kesklinnale lähemale, aga samas on tekinud küsimus, kas siis raudteema ei jää raudteest iga kaugele. Noh, ma leian, et see on nagu pigem küsimus teile endale kui meile, et kuidas seda liikumist on optimaalne korraldada, et mina ülikooli ajal sain kõik oma vanemuse tänava loengud, kesklinna loengud ja isegi nooruse tänava loengud jala ära käidud ja ei olnud nagu häda midagi, et noh, sõltub palju kahe loengu vahel aega oli. Et Tartus vahemad tegelikult ei ole väga suured. Et pigem on küsimus inimeste mõtlemises ja ka selles, et kas lihtsalt mingi bussiliin võiks teatud regulaarsusega ringe teha, et kuidas seda oleks mõistlik korraldada. Näiteks uue Euroopa Liidu vahenditest ostame elektribussid, mis sõidavad kesklinna ja raudteejaama vahel niimoodi. Ilusad, ökoloogilised, värbime veel mingi helesiniseks pilvekestega ka, et tuleks kena vaadata. Noh, lihtsalt mõte, et miks mitte. Aitäh. Palun, kas on veel küsimusi? Kolleeg Toivo Maimets, palun. Aitäh ettekandjale. Ma läheksin raudteest nagu eemale ja räägiksin lendamisest. Tartu ülikoolile ja maaülikoolile on väga tõsine probleem see, et meil tegelikult ei ole korralikku ja kiiret välja minemise võimalust ja sisse tulemise võimalust rahvusvahelises mõttes. Ja see on saanud väga tugevaks arengu piduriks mõlema ülikooli jaoks. Nüüd me nägime siit slaidi pealt, et kena number 35 miljonit eurot oli aktsiaseltsile Tallinna lennujaam, mis on Eesti riigi omanduses aktsiaselts. Ja sinna saab varsti trammiga sõita sinna lennujaama, mis on igati tore, aga aktsiaselts Tallinna lennujaam on ka Tartus olemas. Kas nüüd mingit plaani Eesti riigil kui aktsiaseltsi omanikul on ka Tartu lennuvälja rohkemaks kasutamiseks kui mõnel päeval nädalas ja sedagi tihti suurte hilinemiste ja muud asjadega või peaks see kellegi teise asja olema? Oh, kui me räägime ühisest Eesti riigist, nii teie kui meie ühisest Eesti riigist, siis kelle teise asjad ikka olla saab, eks ta meie asja on. No loomulikult on kahetsusväärne, et need liinil vähe on. Et arvestatakse sellega, kui palju sinna lennujaama juba tänase investeeritud on. Ja arvestatakse sellega, kui palju selle lennujaama ülalpidamine iga aasta maksab, mis ei ole kõik soodav lõbu. Et loomulikult tema võimekus lende teenindada oleks kümneid kordi suurem. Et selles ei ole kahtlustki. No mis meil need variantid on siis peale tänast, et ütleme niimoodi, et üks variant on siis see, et tõesti korraldada konkurssid ja teha mingid doteeritud liinid, mis eeldab siis mingit riigipoolset, ma lihtsalt filosofeerin praegu, mis eeldab mingid riigipoolset dotatsiooni teatud liinidele. Et ongi küsimus see, et noh, kas nad rahvusvahelise liine doteerida või doteerida ühendust Tallinnaga, sust keerulised valikud. Teine teema, mis on veel radikaalsem, et riik ostab lennuk ja paneb Tallinna Tartu vahele lendama, et see saaks ette vedada hommikul ja õhtul tagasi. Noh, iseenest ei ole ka midagi võimatud. Ehk siis, mis ma nagu öelda tahan, on see, et selles tänases paradigmas, kus me nagu oleme ja kus Tallinna lennujaam on meil väga raske midagi enamat nagu teha. Et kui lennufirmad lihtsalt ütlevad, et neil majanduslikult ei ole rentaabel lennata Tartusse, sest paljud lennufirmad ütlevad, et neil majanduslikult rentaabel oli isegi Tallinnasse lennata. Et viimase nädala üks päris palju intervjuid annud meie lennujaama turundusjuht Erik Sakkov, noh, ta seletab väga lihtsalt seda, et kui keeruline on ühte lennufirmat üldse Eestisse lennama saada, et Tartust rääkimata. Ehk siis vastus on see, et mul ei ole täna head rohtu sellele, et kuidas see asi nagu olla võiks. Ütleme nii, et esimese lahendusena oleks mingid doteeritavad liinid, aga see eeldaks juba poliitilist kokkulepet, mida noh, mina siin nagu välja pakkuda ei saa. Aitäh. Palun, kas on veel küsimus? Kolleeg ole praegu, palun. Minu esimene küsimus puudutaks raha. Muidugi arvud on praegu kõik ligikaudsed, see on selge. Nii,
ega seda Rail Balticut meile 100% eurorahadest ju ei kingita. Peame ise ka midagi panema. Mis võiks olla orienteeruv summa A, mis me peame selle ehitamiseks välja maksma? Ja B on üks niisugune vastik rusikareegel, 10% ehituse maksumust on aastased ülalpidamiskulud. Mis meie dotatsioonisumma aastas võiks olla Rail Balticule, mitte üldse kokku? Erinevate summadega on ju spekuleeritud ka, et mis ta siin maksab, et miljard igas riigis ja Leedus võib olla natuke rohkem kui miljard. Ja ma ei hakkaks neid spekulatsioone praegusel hetkel nii-öelda nagu uuesti õhku viskama, et teeme need tasuvusarvutused uuesti läbi. Ja ma arvan, et kui me koridori saame paika, siis umbes sügisel me suudame täiesti konkreetselt juba öelda, et mis ta maksta võib. Et noh, tänasel hetkel oleks unte pealt ennustamine, niisugune kohvi paksu pealt, noh, seal ei ole nagu mõtet väga. Aga nagu ma enne ütlesin, et kindlasti ei ole see odav projekt. Ole praegu teine küsimus. Ja siis nii, teine küsimus. Loodma. Ajakirjanduses on üks selline arvude spekulatsioon lahti läinud. Tallinn Riia üle Pärnu ja Tallinn Tartu Riia. Kui kõike neid spekulatsioon uskuda, siis kilometraaži vahe on juba jäänud väiksemaks kui 40 kilometrit. Kas see on totaalne spekulatsioon või on siin midagi taga? Ma pigem ütleks, et see on spekulatsioon. Ma ei ole küll viimast rassikoridori üle mõõtnud, aga tegelikult see, mis mul silma ees on, me liigume ikkagi uue koridoriga Tallinnast suhteliselt sirgelt lõunasse, otse Iklasse ja lätlased teevad sama oma territooriumil, mida nemad on planeerima hakkanud oma lähteülesandega. Nii et see kilometraaži vahe ikkagi pigem tuleb suurem. Aitäh! Head kollegid, palun, kas on veel küsimusi? Ai, Verni Lood, ma antke analdiks. On kuulda, ei ole. On. Nüüd on, jah. Aitäh. Aitäh, hea ettekandja. Kui nüüd planeerite seda Rail Balticu koridori, seda trassi, siis üle rabade, soode, poolitate metsi, talumaid, ehk noh, mulle arusaadavalt on see üsna lai koridor. Meil ei ole Eestist olemas ka head autoteede ühendust Euroopaga. Kas ei ole plaanitud ka seda, et kui juba tehaks üks koridor, läbi riigi, et siis selle kõrvale üksitiga reserveerida maa juba korraliku kiirtee jaoks, millega saaks ka autode, millega tagada ka autotransporti kiire ühendus Euroopaga. Mm-hmm. Et tegelikult Tallinn-Pärnu-Ikla teemaplaneeringu me lõpetasime möödunud aastasel, vaantame, et lõpetas. Ja Tallinn-Pärnu-Ikla trassikoridor on kõikides maakondades maha märgitud ja seal on 2+2 ehitamise võimalus ette nähtud. Eks see koridor on meil täna juba tegelikult olemas. Et taaskord selle koridori realiseerumine on pigem nagu rahalise võimekuse taga, kui selle taga, et ei oleks loodus võimalik seda planeerida. Täpselt sama on meil Tallinn-Tartu maantega, et nagu ma näitasin, et tänaste liiklusmahtudega me arvame, et mõistlik oleks ta mäoni ikkagi ära ehitada. Varem või iljem. Küsimus on lihtsalt see, et kus tekivad meil need rahalised võimalused, me seda kunagi teha suudame. Aga mäost edasi lihtsalt väike võrdlus sellega, et kui me suudame rongi kiiruseks tagada 1:45 ja see rong hakkab käima 5 korda päevas, et me loodame ikkagi autodest inimesi juhu enam meelitada rongi peale. Ehk siis, et kas meil tegelikult on mõlemat aja kiirteid ja kiiret rongi ja palju see riigile kõik kokku maksab. Ehk siis noh, need on need dilemmad, mida me arvutame kogu ministeeriumis, mis see mõistlik oleks. Aitäh! Aitäh! Urmas Kruuse, palun! Aitäh, hea ettekandja! Mul on kaks küsimust. Esimene küsimus on see, et põhidiskussioon on käinud siiamaani Pärnu lühema ja Tartu pikema trassi vahel. Ehk üks trass, mis maha joonistati läbi Tartu, oli selgelt lühem ja need vahed ei olnud nii suured. Ja teine küsimus see, et miks selles arengukavas kavandati Tartu 160 Tallinna-Tartu vahel sellises väga õhkõrnas võtmes ehk olematuna. Ehk milline on siis riigi järgmine samm selleks, et tartlased saaksid ühel hetkel teada, et 160 kilometrit tuleb? Aitäh!
Meil oli isegi Riigikogu majanduskomisjonis selle 160 kilometri üle väga pikalt juttu ja väga tõsised diskussioonid. Ja Riigikogu nõudis ka, et kindlasti tuleks sellele suunal midagi ette võtta. Me teeme selle eeltöö ära, me teeme need uuringud ära, aga nagu ma ennist ka mainisin, investeeringuid tähendaks täiendavalt Tallinn Tapa vahele 61 miljonit eurot ja Tapa Tartu vahele 80 miljonit eurot. Kogu minu austuse juures, ka rahandus, ütleme, et kuna ma austan väga ka meie rahandusministeeriumi kollege, kellega me väga hästi läbi saame, ja me mõistame majandusministeeriumis väga hästi ka eelarve tasakaalu olulisust, siis me ei näe, et need rahad meil oleksid selle arenguva perioodil kuskilt võtta. Ehk siis, et tänasel hetkel perspektiiv on 135 km tunnis ja tunn 45, me arvame, et on täiesti konkurentsivõimeline kiirus. Seal küsimus tekib ka selles, et mida suurem on kiirus, seda suuremal on ka raute hooldamis ülapidamiskulud ja seda väiksem on läbilaskevõime, sellepärast, et kaubarongide ja reisirongide kiiruse erinevused saavad olema liiga suured. Aga pangem tähele, tänasel hetkel kaubarongid maksavad kinni 97% raute infrapüsikuludest. 97%. Ehk siis me ei saa ka kaubapedu ära unustada, see on tegelikult eluliselt oluline meie raute ülapidamiseks. Ehk siis need on need kompromissid lihtsalt, mida me peame tegema ja mida me arvutame. Loomulikult mul meeldiks Tartus sisa juures käia tund 20 minutiga. Tallinnast, hea meelega tuleks. Aga rahaliselt me peame reaalsusele otsa vaatama lihtsalt. Aitäh. Aitäh, kolleeg Tarmo Noob, palun. Hea ettekandja, et Rail Balticu puhul me muidugi ei räägi mitte sellest, et tartlased kõik tahaksid kohutavalt rongiga sõita, vaid me räägime sellest, et Tartu ühendamisest, eks ja muu Euroopaga. Ma korraks toon nagu paraleeli, et kui me räägime sellisest väikelinnast nagu Kuressaare, siis ma küll ei tea, mul ei ole küll arvutit ees, ma küll ei tea, mitu lendu päevas sealt väljub näiteks Tallinna suunal. Mul on tunne, et mingisugune 3-4, mis on 3-4 korda rohkem, kui väljub lende näiteks Tartu lennujaamast. Ja tõenäoliselt neid lende doteeritakse. Ma küsin nagu, küsimus on selline, et mis alusel neid lende doteeritakse ja kas oleks võimalik siis doteerida näiteks Tartu-Riia suuna lende, mis lahendaks ka samasuguse olukorra, et Tartu ühendamise Euroopaga? Saarema väljumisi on meil tegelikult 9 korda nädalas. Mis tähendab seda, et paari päeva lennuk üldse ei käi ja paari päeva käib ta 2 korda. Ehk siis ei ole see Saarema ühendatud nii hästi midagi. Ehk siis on arvestatud täpselt ka sellega, et mis päevadel tahetakse Tallinnas käia ja kuidas see ettevõtjate liikumine oleks mõistlik, sest valdavalt on ettevõtjad need, kes seda lennuvõimalast kasutavad. Saartega ühenduste tagamine on tegelikult meil erinevates seadustes tulenev ülesanne ja see on sinna sisse kirjutatud ja seda lihtsalt tuleb teha, et seal ei ole nagu diskussiooni kohta. Et kui seadusandja ütleb meile, et seda ei ole vaja enam teha, siis me neid hanked ka ei tee. Sama poliitilise valiku küsimus on Tartu liinide, nagu ma toimumaailmalt selle vastasin, et Tartu liinide doteerimise küsimus. Et töömees ei küsi, kui meile öeldakse, et on vaja liinikonkurs teha, meie liinikonkursi teeme. Et küsimus on see, et mis see maksab ja kus see raha tuleb ja kes need regionaalpoliitilised valikud teevad. Et need tuleb teha meist kui ametnikest kõrgematel tasenditel. Tartu Riia on selles mõttes veel lisaks huvitav küsimus, et see kindlasti hakkaks ära võtma kliente Tallinna lennujaamalt. Et hea vastus on, no mis siis, praktikas on ka see, et Tallinna lennujaam peab kuidagi otsa kokku tulema, sest et nagu õhuvärav kui selline Eesti riigile on äärmiselt oluline. Ehk siis kõik need küsimused tuleb alati panna konteksti. Et ja minu kontekst on vaadata tervet Eestit. Terve Eesti omavahelist ühendatust ja pluss Eesti kui tervik ühendatust ülejäänud Euroopa ja maailmaga. Et see laiem pilt peab silmas olema. Aitäh, kolleeg Marju Lauristin, teine küsimus, palun. Ma tuleksin siiski eelmise küsimuse jätkuvõrd tagasi. Tähendab, muidugi on majandusministeerium ülesanne mõelda kogu Eesti peale. Ja kogu Eesti huvides kindlasti on ka Eesti tasakaalustatud areng, mitte see, et kogu Eesti kaldub niimoodi Tallinnasse.
Näeb, kui kogu Eesti huvides on hoida Tartut siiski teatud tasakaalukeskusena, te ise ütlesite ka, et Tartu ei ole mitte ainult Tartu ja Tartu maa. Tartu on tegelikult terve Lõuna-Eesti, eks ole. No meie vaatame järjest enam, Tartu on ka Liivimaa. Niivisi. Tähendab, vaadates ikkagi Eesti arengut pikemas perspektiivis, kogu regionaalarengut ja edasi, siis see teema, kuidas moodi Tartu ülikoolid, Tartus arenev ka loodetavasti kõrgtehnoloogiline majandusklastri ja edasi, et see saaks siiski otse ühendused niivisi, et ta ei peaks sõltuma Tallinnast ja sellest, missugune on Tartu, tähendab õige, Tallinna lennujaama ja Air Estonia geschäft Eesti riigiga. See peaks olema kõrgemalt järgu küsimus. Ja selle tõttu mul on lisaks sellel, et kuidas meil lennuühendustega on, küsimus ka selles, et kui meil lennuühendus on lennuühendust kas läbi Tallinna või läbi Riia, siis on ju opst oluline veel teine küsimus ka, kuidas Tartale saab kas siis Tallinna või Riia lennujaama niivisi, et ta ei sõltuks igasugu muudest asjaoludest. See on ka opis, noh, võib-olla praktilisem lahendus. Kui me saaksime näiteks Tartust Tallinna lennujaama 120 minutiga, siis see on täitsa normaalne Euroopas. Või kui me saaks Riia lennujaama, eks ole, noh, 150 minutiga. Tähendab, see on küsimus ka bussiühendustest. See on küsimus võib-olla tõesti väike lennukite ühendustest. Nii et tähendab, kas see küsimus, strateegiline küsimus üldse Eesti tasakaalust regionaalarengust on kogu selles kontekstis ka kogu aeg laua peal või mõeldakse ainult raute ja muudele koridoridele. Ja siit veel üks pikema vinnaga küsimus, mida ma olen... See on siia juurde. Tähendab, see sama, et kas lennujaam jääb igaveseks Tallinnasse? Me teame, et kõikidest Euroopa suurlinnadest lennujaamad on välja viidud. Kas see on mõelnud selle peale, et tegelikult oleks õige, kui Eesti lennujaam oleks Eesti keskel? Aitäh. Kuidas ma nüüd sellele vastan, et ütleme niimoodi, et tegelikult need on need küsimused, millele me kogu aeg mõtleme. Ehk siis, et noh, selle eest me nagu palka saame, et selle asja peale mõelda. Et ma alustan viimast küsimusest. Tallinna lennujaama asukoht oleme teinud arvutused ja lähema 25 aasta perspektiivis me ei näe, et lennujaama asukoht oleks vaja muuta. Ehk siis... Riigi kui terviku mõttes nii ettevõtlusele kui turismile on tänasel hetkel asukoht pigem hea. Ehk siis ta on nagu tegelikult, ma arvan, et Euroopa pealinnadest kesklinnale kõige lähemal asub lennujaam. Plus tänasel hetkel see koormus ei ole nii suur, et see tekitaks mingi lisakomplikatsioone inimestele, kes seal elavad. Nüüd, mis puudutab Tartu ja regionaalpoliitika tähtsust, et ma ütlesin ka algus ära, et mis olen Tartus pärit, et mulle Tartu tähtsusest, ma saan sellest väga hästi aru, et siin ei ole nagu mingit kaksiti arvamust, ma ja ministeriumis kõik saavad sellest hästi aru. Et küsimus on lihtsalt nendes valikutes, mida me teeme ja paljud valikud maksavad. Ega muud ei olegi. Ja mis puudutab näiteks seda rongiliiklust, et olgem ausud, nüüd piskan õhku sellise filosoofilise mõtte, et tegelikult kogu reisirongiliiklus oleks meid Eestis ka kinni panna. Ja Eesti suuruse riigi oleks saanud täiesti edukalt busside ära teenindada. Et noh, palju see rong peale võtab 4 bussitäit keskmiselt. Ehk siis noh, teoreetiliselt on see kõik võimalik. Praktiliselt me ikkagi otsutasime rongiliikluse alles jätta, valitsus toetas seda. Me investeerisime väga suures koguses vahendeid nii raudtetaristusse, raudtepeatustesse kui rongidesse endasse. Ja tegelikult olgem ausad, kogu selle projekti nimi on regionaalpoliitika. Ehk siis selle pärast seda raudtearendusprojekti tehakse. Et noh, seda tuleb endale nagu meelde tuletada, et miks me need asju teeme. Et elu raudtearendustes asulates nagu välja ei sureks ja seal oleks inimestel võimalus liikuma saada. Et noh, sellega me tegelemegi. Aga see on alati valikute rõhuvastuste küsimus. Aitäh. Aitäh. Linnapea Urmas Kruuse ja viimase küsimuse au jääb kolleeg Kadri Leetmale. Aitäh, hea ettekandja, eelmine kord teetsid ühe mõnju küsimusele vastamata, et miks seda kolmandat trassi üldse ei arutatud või miks ta välja kukkus sellest valikust, mis tähendas ajaliselt konkurentsivõimelisele trassi Tartu suunas võrrelduna siis Pärnu suunaga. Aga teine oluline asi on see, et kui me nüüd oleme kiuslikud ja oleme tartlased ja lõunaeestlased, siis tegelikult peale seda, kui Rail Baltica saab valmis ja meie sõidame Tallinnasse ikka 1:45, siis me tegelikult ei ole võitnud mitte midagi. Ehk meie selline ajalimiit jõudmaks kuhugi vahekorras Pärnu versus Tartu jääb täpselt samaks.
ja minu arvates ka proua Lauristin juhtis tähelepanu ühele väga olulisele aspektile. See on seotud sellega, et kui me räägime tööjõuturu liikumisest ja võimalusest olla avatud ja arvestades seda, et millised töökohad võiksid selles regioonis olla, siis on täiesti mõistlik, et 140 miljonit pikas perspektiivis investeerida Tartu-Tallinn trassi oleks nagu mitte kohustus, mitte võimalus, kui me vaatame riigi arengut nagu pikas perspektiivis, et kuidas te selles suhtute? Kuidas ma selles suhtun? Ehk siis, nagu ma juba eelnevalt olen korduvalt öelnud, see on kõik rahaliste välikute küsimus, et tänasel hetkel see 140 miljonit on raha, mida meil ei ole. Ja kui me arvestame sellega, et raute kaubamahud jätkuvalt kukuvad, näiteks jaanuaris kukkus on 18%, siis see summa, kui palju raute katab tänasel hetkel meil kaubavedu, katab meil tänasel hetkel kogu infrastruktuuri ülapidamiskuludest. Ehk siis, et see summa tegelikult vähenub kogu aeg. Ehk siis, kui tänasel hetkel Eesti raute investeeringu vajadus on umbes 35 miljonit aastas, nende oma võimekus on 25 miljonit, sest see 10 miljonit vahet me peame Euroopa Liidu rahadega katma. Teatud perioodil see vahe on isegi 15 miljonit. Kui me teeme 160, siis ka see summa, mis me igasse infrastruktuuri ja hoolduskuludesse paneme, samamoodi suureneb hüppeliselt. Ehk siis tänasel hetkel me julgeme väita, et tund 45 oleks Tartu Tallinna vahel uus kvaliteet ja hea kvaliteet. Ma täiesti mõistan, et kui tund 45 on teile lubatud, kui ma ütleksin, et 2.15 on mõistlik, siis te nõuaksite kõik tund 45. Kui ma ütlen, et tund 45 on mõistlik, siis te ütlete, et tund 25 peaks olema. Et kui me ütleme, et tund 25, siis ütlete tunniga. Et see on selles mõttes nagu, ma saan sellest suhtumisest nagu aru, aga tulles tagasi selle juurde, et me oleme realistid ja vaatame reaalselt nendele võimalustele otsa, mis täna meil on. Et selline see olukord on. Aitäh! Aitäh! Ja viimane küsimus, kolleeg Kadri Leetma. Jah, ma küsin ikkagi ühe naiivse küsimuse lõpuks veel ära, et kas see on Tallinna lennujaama äriplaanis, et Tartu ei ole Riiaga hästi ühendatud? Ei, see kindlasti ei ole Tallinna lennujaama äriplaanis. Ja nii Tallinna lennujaam tegelikult, kui Air Baltic lendaks Tartusse, siis Air Baltic maksaks ka Tartus lennujaama tasusid. Ehk siis tähendakse seda, et Tallinna lennujaam tegelikult teeniks ka Tartu lennujaamalt midagi, mida ta täna üldse ei teeni. Ehk siis küsimus on lihtsalt see, et kui me hakkame riigieelarvest peale maksma Tartu Riia lendudele, et kas see on mõistlik valik. Et jällegi tasakaalu koht. Aga tänasel hetkel iga lennuühendus Tallinnas tegelikult oleks kasulik ka aktsiaseltsile Tartust oleks kasulik aktsiaseltsile Tallinna lennujaam, sest et me teeniksime midagi tagasi. Muidu see infrastruktuur lihtsalt seisab seal. Et nii, tänud. Aitäh, suur aitäh asekantsler Eero Pärgmäele. Ma arvan, et äkki isegi Marju Lauristin ühineb minu mõttega, et küll on hea, kui kuulata, kui tartlane räägib ka Tartu raudteeühendustest ja on tunda seda mõttesugulust. Aga veel kord suur aitäh. Head kolleegid, vastavalt päevakorrale on mul kohustus üritada teha ka volikogu poole kaasettekanne. Head kolleegid, eelmisel korral me otsustasime, et meil oleks vaja informatsiooni, mida mõtlevad meie regiooni raudteeühendustest ka teised omavalitsused ja kerkis küsimus, et oleks otstarbekas teada saada, mida mõtleb Tallinn Riia raudteeühendusest, näiteks Valmiera linn, mida mõtlevad selle kohta Läti ametkonnad ja kas me mõtleme ühes võtmes ja kas nende mõtlemised võiksid mõjutada meie oma otsuseid ja püüdlusi. Sellest eelmise korra ettepanekust lähtudes võtsin ma endale kohustuseks käia Lätis ja kuulata, mida siis räägitakse sealses transportiministeeriumis ja mida räägivad Läti omavalitsused. Tegelikult see informatsiooni kogumine muutus natukene laiemaks. Ma kogusin informatsiooni kõigepealt Balti Assambleest vanade tutvuste kaudu, kuna Balti Assamblee tegeleb ja peab Rail Balticut üheks oma prioriteetideks. Kõige sisukamad kohtumised olid Läti transportiministeeriumis. Pidime sinna, vahepeal oli idee, et peaks sinna sõitma kohe mitmekesi, aga kuna tähtajad olid nii lühikesed, siis ei olnud võimalik öelda, et linnamajanduskomisjoni esimees peaks jätma oma tööd kõik pooleli ja tule
kahju kustutamise kiirusega kaasa sõitma, nii et ma käisin need kohad nagu üksi läbi. Kõikides, õnneks ma saan rääkida suhteliselt lühidalt, sest mul ei ole mõtet hakata rääkima seda, et mõnda asja mõtleb ka Läti transportiministeerium täpselt samamoodi, nagu siin ees juba härra Pärgmäe jutustas. Ära kuulatud seisukohad taandusid siiski järgmisele. Kõigepealt ka Läti kolleegid on seda meelt, et tänapäeval ei räägita ainult ühest või teisest suurest magistraalist, mis sobiks rohkem nagu Siberi mastaapidesse, vaid räägitakse ka raute puhul võrgustikest ja see tähendab seda, et tähtis on nende arvates, et kui nemad räägivad oma Valkast ja Valmierast, et see ei peaks nõudma, et sealt ilmtingimata Rail Baltic peab läbi minema, vaid peab olema kiire ja mugav reisirongi ühendus. Veel räägiti pikalt teoreetilisi küsimusi, milles ma arvan, et suur osa saalist on pädevamad ja ma ei hakka siin ümber jutustama seda, kuidas raudtemehed ei loe mitte kilomeetreid, ja, vaid kuidas mõõdavad aega pigem, või vahemaid pigem ajas ja kuidas kõige tähtsamaks loetakse tonn kilomeetreid. Oluline on siiski see, et vestlustes või vabandust, mitteametlikus vestluses Läti ministriga, kes ei teinud seda ametliku avaldusena, vaid rääkis kui inimene inimesele, kujunes minul arvamus, ma ei tohi teha seda tema poliitilise deklaratsioonina, kujunes minul arvamus, et Läti jaoks Rail Baltic läbi Tartu ei ole enam avatud teema. Nad räägivad raudteühendusest, mille kohaselt Rail Baltic läbi punkte Tallinn, Pärnu, terkib uus suurlinn Ainaži, kes küll ei tea veel, kas rong nende juures peatuma hakkab või mitte, kuid on sellest väga huvitatud, ja Riia. Vihje oli ka selles, et Rail Balticu senine kooskõlastamistöö nii Balti Assamblee tasemel, riikide ministeriumide tasemel on olnud keeruline teema, on olnud eri püüdlusi ja Läti kolleegid väidavad, et nemad on teinud suuri järeleandmisi, vahepeal oli neil tõepoolest suured eriarvamused, nad on nendest taandunud ja väljendavad ootust, et ka Eesti pool ja Leedu pool enam suuri radikaalseid muutusi nagu selles Rail Balticu süsteemis ei tee, tõsi, nad möönavad. Nende arvates ainukene veel lahtine teema on Vilniuse teema ja nad keeldusid sellel oma teemat või oma arvamuse avamast. Rõhutati Riia-Tartu kiirrongi ühenduse regionaalpoliitilist tähtsust. Naljaga pooleks lisati, kui Valgal kaob raute ühendus Riiaga, siis ta varsti ei olegi enam, siis ei ole sinna varsti linnapead vaja, vaid siis ta kujuneb, mis ta oli, Valga linnaosaks ja neile jääb ainult linnaosa vanem. Aga seda kästi võtta kui nalja, mille on natuke tõde taga ka. Kõige konkreetsem ja tehnilisem oli jutuajamine transportiministeeriumis, kus ma rääksin Jaanis Eiduksi ja Maaris Riekstinsiga, need on siis selle just transportiministeeriumi raudteosakonna juhid ja nemad käsi piibli peal teatasid. Läti riik on planeerinud ja tagab, et 2015. aasta lõpuks on rekonstrueeritud Riia Valga raudtetrass kogu ulatuses jõudusega 120 kilometrit tunnis. Ma loomulikult küsin kohe, et aga kus jäävad Euroopa mastaabid ja kuhu jäävad, kus jääb 160 siht, selle kohta seletati rahumeelselt pikalt ja põhjalikult seda sama, mida me äsja kuulsime, räägiti pöörderaadiustest ja räägiti, et rekonstrueerimine 120-160 ei ole lähi tulevikus Läti riigile jõukohane, nii uute ehitusmahtude kui eelkõige siis rahalise suuna poolest. Veel näidati seda, et või veel öeldi sõbralikult, et neil on suur ilus kaust, mille pealkiri on kiirrongi ühendus Riia, Valga, Tartu, Tallinn, aga see on antud arhiivi. Neil on teine kaust, mis on laua peal, on kiirrongi ühendus Tartu, Valga, no Tartu Valmiera Valga, Riia. Vabandust, vales järjekorras läks. Kui Riiast tulla, siis Riia Valmiera Valga ja Tartu. See
on neil töödokument ja on laua peal, millest ollakse huvitatud nii oma riigi regionaalpoliitika pärast, kui ka selleks, et laihendada Riia tagamaid ja kolm punkti, mõjukust regioonis, kui soovite. Rääkisin ka Valmiera juhtidega, kes olid ootamatult üllatunud minu teema püstitusest ja esimene avaldus linna pealt oli kohe see, et nemad ei ole volitatud Läti riigi nimel mingid avaldusi tegema, veel vähem on nad huvitatud mingist pöördumisest Eesti riigi valitsuse või parlamendi poole. Pärast seda, kui me olime maha rahunenud ja rääkinud, et ei, meil on pigem infokogumise ring, deklareeriti. Neil on suured ajad, nemad teevad suuri plaane, neil oli äsja külas Laimdota Strau Juuma, tähendab Läti uus peaminister ja rääkis, kuidas Valmiera hakkab arenema ja nemad on ülimalt rahul selle lubadusega, et Tartu Riia rong peatub ka Valmieras ja sõidab 120 kilometrist tunni kiirust võimaldavas no ja Valmieras pidurdamise tõttu veidi aeglustuvas siis graafikus. Ainasi juhid on eufoorias, aga seda ma jõudsin juba ära öelda, neist saab suurlinn ja varsti hakkavad taliolümpia korraldamisele mõtlema. See pidi olema viimane nali, mitte ametlik avaldus. Ja lühidalt, asso, oli veel konsultatsioone ja lihtsalt tutvusi kasutasin ma võimalusi ja telefonitse vestlesin mõnede Soome eduskunna liikmetega, kes lihtsalt eraisikutena inimestena ütlesid, Soome on Rail Balticust võib-olla rohkem huvitatud, kui teie seal olete. Räägite ka sellest, mida CO2 normid on muutnud Soome transporti strateegiates ja veel lisati, et nende jaoks ikka jälle kilometer tund või vabast tonn kilometer on nii tähtis, et nemad näevad loomulikult ikka seda Rail Balticut, mis läheb otse Tallinnast otse Pärnu peale ja saad Riiga. Aga see on juba kõrval kommentaar, see ilmselt ei lähe otseselt meie teemasse. Veel pean ütlema, et oli ülimalt põnev jutuajamine härra professor Ilmar Pihlakuga, kes selgitas mitmeid päris põnevaid asju. Kahjuks tema esinemine ei mahu meil tänase koosoleku formaati. Aga aitäh! Lühidalt olen ma rääkinud seda, mida eelmine kord nõuti, olen rääkinud seda, mida arvavad Läti kolleegid ja nähtavasti on, me ei kujunda Läti transporti ja me peame arvestama sellega, et huvi on olemas ja rong, kui ta liigub Tartust ka Valka, näiteks kiirusega või maksimaalse kiirusega 60 km tunnis, siis sealt edasi liigub ta väga kiiresti kuni 120 km tunnis. Lubati kõik need teravad kurvid ja need nii nimetatud pidurdusaugud, mis seal on, need kõik on rekonstrueeritud 120 võimsusega 2015 aasta lõpuks. Aitäh! Kas keegi oskab midagi küsida, kuigi see oli selline informatsioon, millele mul tõenäoliselt väga midagi lisada ei ole? Küsimus ei olnud, aitäh! Head kolleegid, meil on, järgmine on siis sõnavõtude voor, seni on ainult üks sedel, sõna palub Olev Raju, palun, kolleeg Olev Raju. Lugupeetud volikogu, mida rohkem ma selle teemaga tegelen, seda rohkem tuleb mulle meelde üks Tšernomõrdini, teate ise, kuidas see Eesti keeles tõlkes kõlaks avaldus. Tahtsime parimat, aga välja tuli kaks jõgda. See ei ole Eesti keeles tõlge. Miks ma nii tahan öelda? Mina alustasin selle asjaga tegelemist 95. aasta suvel, kui ma olin Riigikogu rahanduskomisjoni esimees. Muidugi meil ei olnud eurorahasid, me pidime rääkima IBRD-ga ja suunad olid teised, et seal üldse midagi nagu raha võiks tilkuma hakata. Siis ma proovisin juurde sinna keevitada ka näiteks Narva Ivangorodi silda ja nii edasi. Asi lõppes tookord rahaliste asjade stoppama jäämisega. Euroliidu toetusti on võimalik võtta erasektor ja riigieelarved olid lootusetud.
Ütlen ausalt, vahepeal ei ole tegelenud ja see, mida ma praegu näen, teeb mulle järjest rohkem muret. Nii, alustan arvust, mis siin täna puldist on kõlanud. 240 kilometrit tunnis. Euroliidu normatiiv. Praegu see raute peab töötama ka 2075 näiteks. 130-160 kilometrit tunnis. Võtke tänane Delfi lahti. Saksamaa tellib uued rongid riigisisestele, mitte rahvusvahelisele ekspressile. Ütleme meie mõistes Tallinn-Viljandi liinile. Kiiruse peale 320. Meie räägime, meil on suur tõus 120-130, 115-120. Me teeme kolossi aastakümneteks, mille tehniline tase on 20. sajand 1975. Umbes kuskil. Esimene mure. Teine mure, mille ma küsimusele vastust ei saanud, ma olen kõvasti muide need arve otsinud ja ise ka kaudselt jaganud. Mis maksab Eesti iga aasta sellele hõreda liiklusega? Sest vaevalt, et seal väga palju tuleb reisijaid Tallinn-Berliin. Mis maksab Eesti iga aasta dotatsioone sellele raudteele juurde? Ma ei paku summat. Ma ei suuda piisava täksusega pakkuda praegu. Asumma on igal juhul ka kõige optimistlikumate asjade juures. Pehmelt öeldes jama. Nüüd, miks kindlasti on Tallinn, Tartu, Riia väljas mängust? Just selle sama asjaolud, et üldse Euroopas niisugest projekti rääkida, peab näitama kas või 5 kilometrit keskmist kiirust rohkem. Akuraadi 40 kilometrit või 50 kilometrit Tallinn-Tartu võtab seda kiirust maha. Mis te arvate, et Euroopas see kerki küsimus? Me teeme 50 aasta peale ette 130 kilometri kiirusega rauteed või 135-ga, mitte 240-ga, mis on eurostandard praegu, aga mitte 50 aasta pärast. Vaat siit tulebki järgmine küsimus, kas see projekt üldse, mis ta on? Ei tahaksin kommentaare pakkuda, seda enam, et ütlen veel kord, ma olen nüüd kõvasti tegelenud viimastel päevadel. Võtad ühest kohast arvu, saad ühe, võtad teisest kohast arvu, saad teise. Hakkad protsente võrdlema, need ei lange kokku. On selge, et siin on antud firmale tellimus, te pead ära tõestama niisuguse projekti. Olgu arvud kokku klapitatud ja on klapitatud. Ei, ma olen ise ka tudengina seda sama tööd teinud. Ma pidin Moskvale tõestama, et meie ettevõtte pidi kõik kätte saama. Tõestasin ja klapitasin paremini, ütlen ausalt, kui seal praegu välja tulevad. Tudengi. Nii, vaat see on nüüd küsimus. Ja üks küsimus veel, mis ma siin üles kergitasin. Öeldi meile väga elusti. Raudteekuludest maksab suure osa kinni kaubavedu. Nüüd, kui ma võrdlesin neid arve Tallinn-Pärnu, Tallinn-Tartu-Pärnu kaubavedudes, siis ma olen valmis 2 aastat habet kasvatama ja selle ära sööma, kui need arvud ei ole kui need arvud on õiged. Need arvud on nii ilusti laest võetud, et tõestada Pärnu varianti kasulikust. Mis loogikaga annab Eesti Pärnu variantis kaubavoogusid rohkem kui Tartu variantis? Mis loogika see on? Aga see on must valgel kirjas. Ja niisugust asja meile siin praegu meeleheitlikult peale pressitakse. Ühesõnaga, firma, kes sai väris hea summa selle arvutuste eest, tõestas seda, mis tema käest nõuti. Aga mitte seda, mis saab Eestis majanduses edasi. Ja vaat see on põhiküsimus. Hatieli Lutševo, no palutšilos, 2 hektaar. Tahtsime parimat, aga mis siit nüüd välja tuleb sellisel kujul? Ma tõesti ei tea, ma ütlen veel kord. Arvuta neid arve, võtta ühest variantist ja võtta teisest variantist. No kõige parema tahtmise juures nad ei lange kokku. Nad on nii klapitatud, et ma ei tea. Aitäh. Nikolai Põdramäki, palun. Aitäh, head kolleegid. Ei saa ma vait olla, sest teema pannakse lukku ja selle juurde enam ilmselt tagasi ei tulda. Mis on tartlasele oluline? Oluline on, et me saaksime võimalikult kiiresti, mugavalt ja turvaliselt sõita oma koduma pealinna Tallinnasse, Riiga, aga üldse ei ole räägitud täna ega ka projektides,
ei ole sõnagi juttu olnud, et Venemaale Moskvasse tahaksime ka sõita. Rail Baltica on selgelt raudtee kaubarongidele. Hea on, kui seal üks või kaks rongi ööpäevas sõidab sellist, kus on ka reisijad peal. Kui palju sellest raudteest Eesti võidaks? Teame, Koidula piiripunkti uputati üüratumalt palju raha, aga kasutegur siiani on olematu. Kahju, et Tartu on Balti raudtee teema juures nii palju ja nii hiljaks jäänud oma selle aruteluga, on olnud vait või lausa pooldanud seda Rail Baltica varianti. Aga näiteks mäletame väga hästi ka siin volikogus, oli sel teemal juttu. Valga ütles selgelt oma ei välja. Tema ei pooldanud seda Rail Baltica seda varianti. Sellest projektist võidavad transiidikaupmeed ja trassi ehitajad. Siin ei ole kahtlustki. Kelle projekt see on? Ei eelmine kord ega see kord nimesid välja ei toodud. Mingi umbmäärane projekt keegi ei vastuta, kui kunagi hakatakse küsima. Selge on see, et Tartu ja kogu Lõuna-Eesti vajab kaasaegset rongi liiklust, nii Tallinna, Tartu kui Moskva suunas. Kui raha selle ehituseks riigile jätku, siis võiks ju isegi laenu peale mõelda, sest meie riigi laenukoormus on vaid 12% Euroliidu kõige väiksem laenukoormus. Ja kui 1% seda laenukoormust näiteks tõsta, siis see tähendaks 160 kuni 170 miljonit eurot ja selle eest annaks juba ehitada väga korraliku kaherealise raudtee liikluse Valgast kuni Tallinnani. Ja öeldakse, et laen ei ole hea asi. Laenu võtmine on just kui elamine tuleviku arvelt. Aga kes need meie tuleviku inimesed on? Need on meie lapsed, lapselapsed, kes hakkavadki neidel sellel raudtel sõitma. Nii et see on tegelikult investeering tulevikku. Kahju, et trassi valikul ei ole lähtutud Eesti huvidest, vaid ärimeste huvidest. Ja sedagi eelkõige tundub nii, et teiste riikide, eelkõige Soome ja Venemaa majandushuvidest. Kahju, et läbi Tartu minevat trassi polegi nagu siiani õieti arutatud. Mulle tundub nii, kõige odavam ja mõistlikum oleks teha praegu olemasolevat riigisisesed raudteed korda. Siin ka põhiettekandja ütles, et rööpad ja liiprid kannatavad ka suuremaid kiirusi. Ainult on vaja kogu see trass moderniseerida. Nii et seega see olemasolev trass ei lähekski nii väga kalliks maksma. Mõtlemisainet on, aitäh. Aitäh. Tundub, et nii-öelda tasakaalu huvides nüüd, ma ei mõtle, et soolist tasakaalu nüüd peaks paluma, et kõige optimistlik naisterahvas esineks. Aga kuna sõnavõtusoove rohkem ei ole, siis kas on repliigisoove? Repliigisoove ei ole, oleme jõudnud lõpsõna fooru. Kolleeg Mihkel Lees, palun. Aitäh, hea volikogu esimees, head volikogu liikmed, külalised. Alustuseks, mul on väga hea meel, et eelmises volikogus alanud diskussioon Rail Baltic üle on saanud tunduvat laiemad mõõtmed ja täna oleme rääkinud Tartu ühendustest ja Tartu raudteeühendustest üldisemalt. Sest et tegelikult ega ju see Rail Baltic, kui selline ei ole Tartu jaoks nii-öelda peaeesmärk omaette. Meie eesmärk peab olema ju kindlustada, et Tartu oleks maailmaga ühendatud, et ülikoolilinn ei muutuks ääremaaks, kust on tartlastel raske Euroopasse liikuda ja maailmal raske nii-öelda Tartuni jõuda. Ma arvan, et Lõuna-Eesti
arengule mõeldes oleks tõepoolest parem, kui Rail Baltic liiguks läbi Tartu. Aga laiemat pilti vaadates ma väidan küll seda, et mingu see Rail Baltic pigem läbi Pärnu, kui jäägud üldse tulemata, sest et tegemist on ikkagi majanduslikult, julgeoleku kaalutlustelt Eestil olulise projektiga ja ma arvan, et siseriiklike näekluste tõttu seda projekti luhta lasta kindlasti mõtet ei ole. Aga see ei tähenda kindlasti seda, et me peaks Tartu rongiühendustega töötama, kaugel sellest. Kui Rail Baltic läheb läbi Pärnu, siis peab riik investeerima Tartu teistesse ühendustesse. Kui Tartut ei läbi Rail Baltic, siis tuleb teha tööd veelgi kiirema Tartu-Tallinn ühenduse ning kiire, mugava, ilma ümber istumiseta Tartu-Riia ühenduse nimel. Paljud lõuna-eestlased kasutavad juba praegu Riia lennujaama ja kiire rongiühendus Riiaga võimaldaks perspektiivis tartlasel pärast Riiga sõitmist istuda ümber kiire Rail Balticu rongi peale. Ja kindlasti peame endast parima, et õige pea ja milles ka täna räägiti, oleks võimalik Tartust sõita Riiga ilma ümber istumist 120 km tunnis, aga ma arvan, et 120 ei ole meie lõppeesmärk, pigem võiks olla 160 km tunnis ja täpselt samamoodi ka Tartu Tallinna otsal. Aitäh teile! Aitäh! Kas fraktsioonide esindajad soovivad kasutada lõpsõna võimalust? Olev Raju, palun, Keskerakonna fraktsiooni nimel. Lugupeetud volikogu on selle Rail Balticu tehnilise taseme ja reaalsete asjadega nüüd kuidas on. Meie siin ei ole need, kes viimse instantsilise tõe siin välja ütlevad ja lõplik otsuse teevad. Meie ülesanne on tõesti lähtuda, millest Tartu vajab ühendust maailmaga. Mida halvem see on, seda rohkem me provinsistume, seda raskem meie olukord on. Selles lähtudes meie fraktsioon tõepoolest toetab siin praegu välja jagatud kahjuks mitte veel kõigile volinikele otsuse projekti, millega me rõhutame Tartu ühenduste vajadust Eesti siseselt ja ka muu maailmaga. Aitäh! Aitäh! Palun, kas on veel soovi kasutada lõpsõna võimalust? Head kolleegid, sellega oleme diskussioonivooru ammendanud. Kuna me otsustasime, et me koostame ja lepime kokku volikogu protokollilise otsusena ka oma arvamusavalduse, politsei avalduse esitamise, siis ma palun, et koguneks nii-öelda juba kokkulepitud redaktsiooni toimkond ja kell näitab, et meil on aeg kuulutada välja 15 minutit vaheaega kõigile peale redaktsioonikomissiooni liikmete. Palun! Vaheaeg 15 minutit. Head kolleegid, meie vaheaja minutid on juba täis saanud, natukene üle ka. Redaktsioonikomissioon on oma tööga teinud ja suurem osa volikogust on juba ka saali tagasi jõudnud. Jätkame oma tööd. Head kolleegid, jätkame esimese päevakorrapunkti käsitlemist ja nagu te näete, on meil ekraanil tähendab volikogu poliitilise avalduse tekst. Kas on vaja see ette lugeda või on ta nähtav? Võib-olla hea tava huvides, kuna mulle anti mustand, võib-olla on otstarbekas siiski see kõva häälega ette lugeda. Kas on Tartu linnavolikogu pöördumine Eesti Vabariigi Riigikogu ja Vabariigi valitsuse poole Tartu raudteühenduse arendamise teemal? Tartu linna püüdluseks on anda väärikas panus kogu Eesti majanduse, hariduse, teaduse, kultuuri arengusse. Samuti parandada elanike elutingimusi, nende töö- ja transportivõimalusi ning puhkekeskkonda. Üheks meie siiks on Tartu püsimine Euroopa juhtivate ülikoolilinnade seas. Tartu edasi arengu teel on mitmeid probleeme, mis on lahendatavaid Riigikogu ja Vabariigi valitsuse tasandil.
Üks neist on Tartu ühendusteede küsimus. Eesti avalikkuses ja meedias toimuvate Rail Baltica projekti arutelude taustal on tartlastel tekkinud mure, et raudteeliikluse planeerimisel võidakse lähtuda ühe magistraali ideoloogiast ning Tartu võib oma ühendusteede poolest muutuda perifeeriaks. Palume tungivalt, et Riigikogu ja Vabariigi valitsus, planeerides Eesti transpordivõrgustiku arendamist, seaks Eesti tasakaalustatud regionaalse arengu siitkohalt prioriteediks Tartule mugava ja kiire, sulgudes 160 km tunnis, raudteühenduse tagamise nii Tallinna kui Riiaga. Tartus 20. veebruaril 2014. See on kompromiss. Avaldus oli kindlasti erinevaid seisukohti, oli ettepanek kaasata siia laiemalt, mitte ainult raudteühenduse, vaid kogu transpordivõrgustiku küsimus ja nähtavasti, aga sellest räägime juba hiljem, redaktsioonikomissionis näis tekivad idee, et võib olla, ma ei tohi teiste eest nagu mingit otsust teha, aga mulle ei mulje, et võib olla, võib kunagi tulla tagasi näiteks Tartu lennujaama. Kui Tartu linnale eluliselt olulise küsimuse arengu arutamise juurde. Head kolleegid, panen esitatud avalduse teksti hääletamisele. Kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 32. Palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääl ei ole. Sellega oleme avalduse üksmiselt vastu võtnud ja meie päevakorra esimene punkt on sellega lõpetatud.